Sukade. Peso laone dete ma'am kinangina ti krodo madaman. Kinagpesoanan na ma'am ket DJ nagdabutak ti bawang kadetoy season itoy. Plano kumaman nga mulanin iti mais ma'am ngem nag surrendera kon haangkon nga intuloy ta kitaek deti kinangina iti krudong ket permimet kakas di kam makayan ta DJ inaldaw mi nga usaren nga krudo halos manulang nga oras yun ma'am DJ gatangan mi itatan ma'am ti kinanginanan. So nga jakon in patuloy ma'am tinagmula iti mais. Okay, sir. Ngam dati-dati, sir, kasano iti kaado, kasano kalawa, ti mulmulaan nyo, sir, kan tuloy-tuloy ka dito, numalpas yung mantay mesan, adaman isa rin yun. When ma'am, kinagpesan no ma'am ket ti dating usarek nga crudo ti inaldaw, DJ 4 liters ma'am nga crudo, jay water pump ko, halos jay 4 liters nga galon kun ma'am ket halos godwa na lang ma'am ti kapunwan na jay 400 pesos ti presyo nan deta krudong keso nga kikitaan mi ma'am ket kaadwan na kada kamin ti saan nga agmula iti sumaruno cropping ma'am ta deti kinangina nga madaman. Okay, so ano digitay usually nga imulmula yo. Sir, nga digitoy ket makikita yun nga saan baka haan kayon nga makapagmula pay kadeti tata. Sir, gapo iti deti panagnato ti presyo ti krudo. Ma'am, deti kalpes ti bawang mi ma'am kada mais. Kayat mi kumamanen nga detag lalo ka deti mais ma'am. Kayat mi kumamanen ti agmula ti second crop na deti mais ngem haanen kami nga ag second crop ma'am tatiga po na ket deti kangina ti krudo. So nga kadwa na kada kam nga farmers ditoy aglalo itoy ayam mi yang ko ma'am puro water pump ti usaren mi ma'am. So nga di kami nagtuloy nga agmulan. Nga rod sir ket adan sapay digitay agibiyahe kay sapay digitay produkto yo sir. So kumusta mo ta DJ kasday pa nga pamastrukan? When ma'am agpeso nga gibiyahe kami ma'am nang naruna kadeti mula mi nga bawang tata ket kalpas ti panagagabot ket addan deti mula ka nga bawang ma'am addan na i-deliver ko nga 419 kilos nga napam Manila ta